Шупашкарти чукун ҫул хуҫалӑхӗ хула ҫыннисене черетлӗ парнепе савӑнтарчӗ. Паян хаваслӑ лару-тӑрура кӗлӗ ҫуртне Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗ Варнава сӑвапларӗ. Кунта тӗрлӗ кӳлепе, ҫавӑн пекех Шупашкар хулине хута ярас ӗҫре тӑрӑшакансене халалланӑ палӑк вырӑн тупнӑ. Кӗлӗ ҫуртне 2015-мӗш ҫулта уҫнӑ. Унта Турӑ хӑватне шанакансем тӗн уявӗсенче кӑна мар, яланах ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ҫак часовня строить туни вӑл питӗ лайӑх. Эпир кунта ӑшӑ ҫыннисем, пӗтӗмпех пурте хӗрарӑмсем кунта, арҫынсем те хӑш чухне пуҫтарӑнатпӑр. Кашни эрнере пирӗн отец Андрей килет кунта, панихида проводить тӑвать, молебен. Эпир вӗт часто ҫӳрейместпӗр чиркӗве. Пире питӗ лайӑх ҫакӑнта часовня уҫни. Халь паян тата расширить турӗҫ ӑна, тата пысӑклатрӗҫ. Тӗн ҫуртне ҫитес вӑхӑтра пысӑклатма шутлаҫҫӗ. Хула ҫыннисем куншӑн чи малтанах Шупашкарти чукун ҫул хуҫалӑхӗн ертӳҫине Виктор Горбунова тав тӑваҫҫӗ. Тӑкаксене йӑлтах вӑл хӑй ҫине илнӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Бахтияр Велиев.